На jutro буде похмарене зо діжджом з часу на час, а на сіверу Войводини жимно і можливий діждж зо снігом. Веціпадання треба обчекувати. По поладню вітер буде слабий, восточний і сіверо-восточний, а воздушний притисок куз над нормалу і у опадуванню. Мінімальні температури від 1 на сіверу до 5 ступні на югу Баната, а максимальні від 4 у Суботиці і Зомборе до 8 у Вершцу. На štvrtok pochmarené so zdížďom na severu Serbiju a na juhu sucho i teplo za tú čas roka. Na severu Vojvodiny možlivý dýžď so šnihom. Minimálny ranší temperatúry od 0 do 5 a maximálny od 4 u Subotici do 12 na juhu Srbiji. Na piatok i prez víkend bude zo najväčšej časti pochmarené so častým dýžďom i teplejšie od proseku so umereným južným i juhovostočným vítrom. Na nedzeľu koncom dňa na severu Srbiji zachladzenie, ktoré še na pondelok bude šíriť k juhu so možlivým šnihom i u nižších krajoch.